Aso Lulu manuia lo tatou atunuu ma le au faafofoga le isi foi lenei faaopoopoga o tala mai Samoa ua se mai ai lau faafofoga. Ua faamauina le toe usuia ai o le fonotaga a le Palemene, tautoga o le faamaoni mo sui faipule e toalua lea ua manumalo mai i faiga palota laiti a Safata muamua ma Vaisigano numera 2, le Afioga Motupuaa Seveheni Afereti Papalii ma le Afioga Tunumafono Claire Titan, ae o le taimi lava e tasi ua tuuina atu ai foi ia i laua ia ni tofiga o Minisita Lagolago. O le Afioga ia Motupuaa ua avea nei ma Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Tunumafono ua avea nei ma Sui Usufono o le Matagaluega o Tupe Maua. Maena o la faaalia ma le agaga faaaloalo ma le fiafia o tofiga ua tofia ai e mai le Atua, ma o le a tuuina atu i ai lo la malosi atoatoa e ala i le fesoasoani mai o le Atua ia i laua e tautuaina ai ia tofiga. E i ai le faamoemoega a le Afioga ia Tunumafono ina ia soo uma lona itumalo i le suāvai mamā maua, ona o lo o i ai nisi pitonuu o lona itumalo e le o oo atu i ai lea faamanuiaga o le suāvai mamā. A o le Afioga ia Motupuaa nei Faaalia, o lo o taulai lana silasila agai i le atinae $2 miliona mo atinae fuafua lelei mo le manuia lautele o lona itumalo. Ua tapa e le Senate o le Malo Amerika Samoa, sui o le Samoa Airways ma le Talofa Airways, mo se faamalamalamaga manino o le lafoga lea ua faaopoopo atu i pasese mo femalagaaiga i le va o atunuu e lua. E ripoti a le pepa o le tala nei a Amerika Samoa o lo o faaalia ai le finagalo o le Senate o le Malo Amerika Samoa e ui e leai se vaalele i le motu i Sasae o lo o faimalaga i le va ma Samoa, ae o lo o faaaogaina le auaunaga a le Samoa Airways ma le Talofa Airways e malaga mai ai i Upolu. Ma e faailoa i le tala nei, i le maea ai o le faamalamalamaina o ia lafoga faaopoopo, na faaalia ai le finagalo o le Peresetene o le Senate e sili atu ai le faaaoga loa o le vaa lalo e femalagaai ai i le va o motu e lua. Ae na faamanino le Afioga i le Taitai o le atunuu, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt, i le feiloaiga ma le Tusitala, o le siitaga o le lafoga mai le $65 i le $80, o se siitaga na pasia e le faigamalo talu ai nei. A o le isi $100 lea ua faaopoopo e fesoasoani ai i tulaga faalelei o le malae vaalele, ma e na amata faamamaluina mai i le amataga o le masina nei. E toe faaauau le aso taualumaga o le Fono Aoao a le Palemene e faaauauina ai saunoaga agai i le Tulafono Tau Faaofi le Atinae mo Samoa 2026 i lona tulaga faanatinati. O lea Tulafono Tau Faaofi e agatonu lea i le poloketi o le miliona tālā lea e manatu le Faigamalo ia faataoto se Tulafono e aiaia ai le faavaeina o se Matagaluega fou e patino i ai le atinae o le miliona tālā. E pei ona silafia, o le taimi nei o lo o faagaoioi uma mai lalo o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai Atinae o Nuu ma Agafesootai. Ma e pe afai ae maea ma pasia lea Tulafono, o le a faasee uma atu loa ia tiute tauave o le miliona tālā i lalo o sea Matagaluega fou o le a faavaeina. O nisi o galuega faaauau a le Palemene i lana Fonousu i le aso, o le a faaauauina ai nisi o Tulafono Tau Faaofi e pei ona fogaina e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, le Afioga Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Mo le iloiloina o le Tulafono Tau Faaofi ua taua i lalo i lona tulaga faanatinati. Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo 2026. TUUINA ATU i lenei aso 6 Mati le tausaga 2026. Honorable Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, Taitai o le Maota. Tusa ai ma le Tulafono Tumau 96 a le Palemene, ua tuuina atu nei le Faasilasilaga i le Fono Aoao Faitulafono mo le iloiloina o le Tulafono Tau Faaofi ua taua i lalo. Tulafono Tau Faaofi o le Resitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe 2026. atoa ai ma nisi o mataupu o le a faaopoopo atu le faatalanoaina i pepa o galuega a le Palemene i le aso. O tala fou ia, manuia tele lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia.